this process. My name is Chisomo Chingwalu. Let me hand you over to the Director of Ceremonies. Tetseke maso tipemphere. Zikomo Yehova tikuthokozani chifukwa mwakhala nafe kuchokera m'mauja kufika nthawi ino. Tikukuthokozaniso potipatsa moyo. Ambuye tasonkhana malo ano amene tili ndi press briefing yokonzekera nthawi yolandira makalata kapena kuti zikalata za iwo amene akufuna kuonetsa chidwi kuti adzayime nawo pa masankho amene akubwerawa. Yehova tikapereka mwambosewu m'manja mwanu mutsogole ndinu poti china chilichonse inu mukatsogola chimakhala chodalitsika. Tikapemphereranso kuti ena onse amene akutengapo gawo mukadalitse ndi kukhala nawo kuti pachidwi chawo inu mukatsogole ndipo china chilichonse chikabwere pambuyo pakuti inu mukamanga nyumba Yehova china chilichonse chimakhala bwino ndipo ngati timanga inu osakhalapo ndiye kuti timanga chabe. Mu tsiku limeneli tikapempha kuti china chilichonse chimene chikakambidwe malo ano chikhale chotsogozedwa ndi dzina lanu mwa Yesu Khristu tipempha ndi kusiya zonse. Amen. Zikomo kwambiri chifukwa cha pemphero limenelo. Ndi pano tisanapitirire ndi mwambo wathu mwapaderadera ndi kuonesereni kuti kusogoloku kuli ndani. Ndiyambira kumanja kwangaku tili ndi bambo Andrew Kankolala. Iwo ndi Deputy Chief Elections Officer for Finance and Administration ku Malawi Electoral Commission. Pafupi ndiwo tili ndi Commissioner Dr. Limbikani Kamlongera. Ndikapita kumapitoko tili ndi Commissioner Richard Yopereka, komanso Commissioner Reverend Philip Kambulire ndi Commissioner Dr. Emmanuel Fabiano. Amene akusogolera zonse lero ndi Justice Annabel Ntalimanja, Chairperson a Malawi Electoral Commission. Ndipo sataya nthawi ndapemphe kuti atipase uthenga ochokera ku Malawi Electoral Commission. Zikomo. Zikomo kwambiri Sangwani, Director of Media and Public Relations Kumeki. Commissioners of the Malawi Electoral Commission here present, DCO, Finance and Administration, Mr. Andrew Kankolala, management and staff from the Malawi Electoral Commission, distinguished media practitioners from the different media houses here present, ladies and gentlemen, good evening. Madzulo ano ndi chimwemwe bungwe la Malawi Electoral Commission labwera pamaso panu atola nkhani amene muli pano komanso koposaposa mtundu wonse wa Malawi amene mukutitsatira kudzera pa wireless komanso pakanema komanso masamba mchezo pamene Commission ikufuna ifotokozere ziwiri zitatu malinga ndi ndime zimene tikudutsamo pamene tikukonzekera chisankho chathu cha pa 16 September. Msonkhano wathu wa lero waitanitsidwa ndi cholinga chofuna kuti tifotokozerere ndime ziwiri. Choyamba ndondomeko yakutenga ndi kupereka makalata zoyimira nawo pa chisankho cha president, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala, komanso nyengo ya kampeni yomwe ili mkati pamene tikuyankhula pano, komanso magawo ena ndi ena amene akuchitika mkati mwa ndime zimenezi. Amayi ndi abambo, lero commissioninso ndiyokondwa kufotokozerera kuti commission yakonzeka kuti iyambe kulandira makalata kwa iwo amene akufuna kupikisana nawo pa zisankho, ndipo ntchito imeneyi ikuyamba mawa lachinayi pa 24 July 2025. Ntchito imeneyi amayi ndi abambo ndiyofunikira kwambiri chifukwa ndi ndime imene onse amene akufuna kupikisana nawo pa maudindo otumikira dziko lino amazionetsera okha komanso kulengeza poyera za chidwi chawo pofuna kupikisana pa chisankho chimenechi. Choyamba tifotokozerere za nthawi ndi nyengo yoperekera makalata
kwa iwo amene akufuna kupikisana nawo. Amayi ndi abambo ndikofunikira kuti onse opikisana nawo pa zisankhozi akhale odziwa bwino za malo amene akhazikitsidwa kuti akaperekere makalata awo, komanso zofunikira kwa iwo amene akufuna kupikisana nawo pa chisankho chimenechi. Amayi ndi abambo, kwa onse amene akufuna kupikisana nawo pa mpando wa mtsogoleri wa dziko lino kapena tinene kuti the presidential election, amenewa akuyenekera kudzaperekera makalata awo kuno ku BICC mu mzinda wa Lilongwe. Bungwe la MEC lakhonza ndondomeko yakaperekedwe ka zikalata kwa onse opikisana nawo, imene ikuonetsa masiku komanso nthawi imene opikisana nawo akuyenera kufika ndi zikalata zawo. Ndondomeko imeneyi tinayikhazikitsa mwa masamba athu a mchezo, komanso inamwazidwa ndithu, komanso iwo opikisana nawo anapatsidwa kudziwitsidwa kuti nthawi imene apatsidwa, tsiku limene apatsidwa ndi liti. Izi zayikidwa motere ndi cholinga chofuna kuonetsetsa kuti pasakhale kukondera, kupewanso kusokoneza pa kabweredwe kaopikisana, makamaka kupereka mpata kuti makalata aopikisanawa awunikidwe bwino modekha. Onse amene akupikisana nawo akupemphedwa kuti chonde tiyeni titsatire bwino ndondomeko ya masiku ndi nthawi yopereka kalatazi, chifukwa zikhala zovuta kuti tisinthe ndondomekoyi monga mmene takhonzera. Kwa onse amene akufuna kupikisana nawo pa mpando wa phungu ya Nyumba ya Malamulo komanso pa mpando wa kansala, akudziwitsidwa kuti mapepala awo adzaperekedwa kwa constituency returning officer akudera limene iwowo akufuna kuti akayimire. Ma constituency returning officers ndi omwe apatsidwa udindo oyang'anira ndondomeko yolandira makalata omwe adzapikisane nawo pa zisankho cha phungu ya Nyumba ya Malamulo komanso makhansala mu constituency mwawo. Tikulimbikitsa onse omwe akufuna kupikisana nawo pa mpando wa phungu ya Nyumba ya Malamulo komanso makhansala kuti alumikizane ndi a constituency returning officer akudera kwawo kuti adziwe tsiku komanso nthawi imene apatsidwa kuti adzapereke kalata zawo. Chonde onse amene tikupikisana timvetsere izi ndipo titsatire ndondomeko kuti ntchito yathu iyende mwatsatanetsatane, pasakhale zosokoneza zina zilizonse. Tikambe tsopano zosunga bata popereka kalata zoyimira pa chisankho. Amayi ndi abambo, bungwe la MEC likufuna kutsindika kufunika kosunga bata ndi mtendere komanso ulemu pa nthawi yopereka makalata oyimira pa chisankho. Ngakhale zili zololedwa kuti opikisana atha kubwera ndi otsatira awo, tikuyenekera kuti tonse tikumbukire ichi: malo operekera kalata zoyimira chisankho si malo a kampeni. Amenewa ndi malo ogwirirako ntchito ndipo ali ndi malamulo ake komanso ndondomeko za chitetezo. Chifukwa cha ichi, onse opikisana nawo pa chisankho ndi owatsatira awo akabwera akuyenekera kufika mwaulemu komanso mosunga bata ndi mtendere. Tibwerenze ichi: onse amene akubwera kuzapereka makalata awo komanso owatsatira akuyenekera kuti afike mwaulemu komanso mosunga bata ndi mtendere. Izi zithandizira tonse ife ogwira ntchito ku MEC komanso anthu onse otsatira mwambowu kuti zikhale zopambana, pasakhale chisawawa. Kuonjezerapo, bungwe la MEC likudziwa kuti zochitika nthawi ya zisankho zimakhala nthawi zina zotenga mtima, zomwe zimatha kubweretsa mkwiyo kapena chisangalalo malinga ndi mmene munthu akuzionera.
Pachifukwa ichi tikulimbikitsa onse otenga nawo gawo pachisankho kuti achite china chilichonse modzigwira komanso mwa umunthu. Tikupempha opikisana pa zisankhozi kuti apewe kuyimba nyimbo zowaputa kapena kuwanyogodola wena, kuyankhula mawu onyoza, komanso kuchita khalidwe lomwe lingakhale lochotsa ulemu kapenanso kuwaputa anzawo amene akupikisana nawo. Izi zimachitika makamaka pa nthawi imene magulu awiri opikisana akumanizana popita kapena pobwera kumalo amene makalata akuperekedwera. Tiyeni tonse ndithu tionetse chikhalidwe chabwino kuti tigwire ntchitoyi mololerana. Ndikofunika kuti titsindikenso kuti malo olandirira kalata makalata kwa iwo amene afuna kuyimira pa chisankho siokwanira kuti aliyense angalowe mkati. Choncho ma constituency returning officers komanso adindo oyang'anira za ndondomekoyi akuyenera kuchita mwanzeru pochepetsa chiwerengero cha anthu omwe angalowe mkati kuti ntchito iyende mwadongosolo. Njira imeneyi ithandiza kuti dongosolo liyende bwino komanso chitetezo chikhale m'malo mwake pamene makalata akuperekedwa. Tikupempha anzathu otsatira azipani ndi anthu onse amene akufuna kupikisana nawo kuti amvere malangizo ochokera kwa chitetezo komanso ogwira ntchito kumeki omwe azikumana nawo kumalo operekera makalata oyimira pa chisankho. Njira zokhazikitsira chitetezo pagulu kapena tinene kuti crowd control measures zayikidwa m'malo mwake ndi cholinga chofuna kupereka chitetezo kwa opikisana komanso anthu onse amene angabwere kudzaonerera mwambo umenewu. Tikambe tsopano zakulimbikitsa kuwunika kalata zoyimira pa chisankho kapena tinene kuti pre-examination of nomination papers. Amayi ndi abambo, bungwe la meki likulimbikitsa onse amene akupikisana nawo pa zisankho kuti atengerepo mwayi omwe ulipo pakali pano kuti angathe kubweretsa mapepala awo kuti awunikidwe asanabwere kudzapereka pa tsiku lawo loyikika. Kuwunika mapepala a mpikisano asanaperekedwe ndi njira yofunikira yomwe imapereka mpata kwa komishoni kuti ione zinthu zolakwika kapena zimene zaphonyedwa zimene zingathe kulepheretsa munthu kuti ayimire nawo pa chisankho, ndiponso kuti oyimirirayo akhale ndi mpata okhonza zolakwikazo tsiku lake lopereka mapepala lisanafike. Nthawi zina anthu amakanika kuyimira pa chisankho chifukwa chokuti anachedwa kumaliza zonse zofunikira mu nthawi yake. Choncho tiyeni tonse amene tikufuna kuyimira nawo ndipo tinatenga mapepala tionetsetse kuti mapepala athu awunikidwa ndipo talandira upangiri ngati pali zofuna kukhonza, ndipo zimene tawuzidwazo tiyeni tisanyalanyaze tizikhonze ndithu kuti ikafika nthawi yathu yoyikika pasazakhale zotsamwitsa zina zilizonse. Mwina nkumafunsa kuti kodi amene angapereke mapepala ofuna kupikisana nawo ndi ndani? Amayi ndi abambo, pamene tikuyamba ndondomeko yolandira makalata ndikofunika kuti tifotokozerere za omwe akuyenerera kupereka zikalatazi m'malo mwa opikisana. Bungwe loyendetsa zisankho likadakonda ndipo likulimbikitsa kuti onse ofuna kupikisana nawo pa zisankho za mtsogoleri wa dziko abwere okha ku komishoni kuno ku BICC, ndipo kuti onse ofuna kupikisana nawo pa chisankho cha phungu komanso aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala akapereke zipepala zawo okha kwa constituency returning officer. Kupezeka personally kwa ofuna kupikisana nawo kumathandiza kuti mafunso ena ayankhidwe mosavuta ndiponso kuti zonse zikhale m'malo mwake pamene mapepala akulandiridwa.
komanso zimakhala bwino kuti anthu aone kuti kodi oyimayo ndi ndani osati aone amene atumidwa ngati ongowaperekera. Choncho tikulimbikitsa kuti onse amene akufuna kupikisana nawo kanda president kandi pa phungu a nyumba ya malamulo kapena pa kansala kuti chonde mubweretse mapepala onokha musatume munthu. Koma ngati zingakhale kuti atanganidwa kapena sangakwanitse pa vuto lina, lamulo likulola kuti nthumwi zikhoza kukapereka kalata zimenezi m'malo mwa opikisana nawo. Koma monga ndafotokozera, zimakhala bwino kuti anthu aone kuti kodi akupereka makalatayo ndi ndani kuti azionere okha ndithu. Tikambe tsopano za kusunga nthawi imene yaperekedwa, keeping time or keeping the allotted time for submission of nomination papers. Amayi ndi abambo, bungwe la MEC likupempha onse ofuna kuyimira pa chisankho kuti azilemekeza nthawi zomwe apatsidwa komanso kufika msanga molingana ndi nthawiyo, mogwirizana ndi nthawiyo. Ngati ofuna kuyimira afika pamene wina akupereka mapepala ake, winayo akuyembekezeka kudikira mwamtendere komanso mwaulemu mpaka zochitika zimene azipeza zili mkati mwa ndime zitatha. Malo awa ndi anzika zonse za kuno ku Malawi, osati ampikisano wa ndale, ndipo kuleza mtima ndi kulemekezana ndikofunikira kwambiri. Tibwerenze pamenepa ngati mutabwera kuti nthawi yanu yatsala pang'ono kufika koma mwapeza kuti anzanu akupereka makalata awo, tiyeni tilolerane kuti zonse ziyende mwa ndondomeko. Ngati pali zifukwa zina zimene zingapangitse kuti opikisana nawo alephere kufika mu nthawi yake, mu nthawi imene yakhazikika, ndikofunikira komanso ndi udindo wawo kulumikizana mwansanga ndi a constituency returning officer kapena maofficers a MEC kuti awadziwitse. Ofuna kuyimira nawo pa chisankho sadzaloledwa kupereka mapepala pa nthawi yosinthidwa popanda kulumikizana koyenerera komanso kupatsidwa chilolezo kuti nthawiyo isinthike. Chonde tigwiritse chimenechi. Tikambe tsopano za kukwaniritsa zofunika kuti munthu ayimire nawo kapena tinene kuti satisfying the requirements for submission of nomination of papers. Amayi ndi abambo, timafuna kuti tilimbikitse izi ngakhale kampeni yayamba ndipo ili mkati mwa ndime. Kutenga nawo mbali pa chisankho kumadalira kukwaniritsa zonse zofunikira m'malamulo kuti munthu ayime nawo pa chisankho. Amene apezeke kuti sakukwanitsa kapena aperewera pa zofunikira zonse pa chisankho sangayime ngakhale kuti athakale mtunda kupanga kampeni. Ndifotokozenso pamenepo zikhozotheka kuti kampeni mwayamba kale ndipo ili mkati mwa ndime ndithu, koma ngati simunapereke mapepala kapena mapepala anu sanavomerezeke, ndiye kuti kampeniyo mwachita mwachabe chifukwa chokuti mukhala kuti simuli oyenerera kuti mupikisane nawo pa chisankho chimenechi. Mwachoncho ndikofunika kwambiri kuti aliyense opikisana akhale ataziyelekeza yekha kale ndi zimene malamulo akufuna, komanso watsindika ndi kutsimikizira kuti akukwanira kuyima nawo. Tikumbutsire pamenepa kuti ndalama zimene zinalipiridwa zija nomination fees ndi ndalama yokuti simabwenzedwa ndipo sidzabwenzedwa ngati patapezeka kuti wina amene analipira sanakwaniritse zonse zofunikira. Titsindikize amayi ndi abambo kuti MEC sidzawonjezera nthawi yolandira makalata oyimira pa chisankho. Nthawi yolandira zikalata
idzatsekedwa folokoloko madzulo lachitatu pa 30 July 2025. The closing time for submission of nomination papers is 4 p.m. on 30th July, and there shall be no extensions. Ikangodutsa nthawi imeneyi mapepala onse sadzalandiridwa. Ngati ofuna kuyimira nawo afika nthawi isanakwane 4 p.m. koma pali ena amene akuthandizidwa, iwowo asadere nkhawa, sadzabwezedwa koma akuyenerera kuti adikire kuti anzawo amalize ndipo iwowo adzathandizidwa. Nthawi zambiri anthu timakonda kusiya zinthu mpaka last minute. Tibwerenze kuti sitidzawonjezera nthawi kupitirira 4 p.m. pa 30 July. Let us not leave things to the last minute. Let us ensure we are adhering to the time that has been allotted to us, and we are going to close receipt of the nomination papers at 4 p.m. on 30th July. Tikambe tsopano zakufunika kwa ndondomeko za kampeni. Bungwe la meki likukumbutsa onse amene afuna kupikisana nawo pa chisankho kuti mapepala achisankho sakuyenerera kulandiridwa ngati opikisana nawo sanasainepo osanayikepo umboni osayinira kuti adzatsatira ndondomeko zopangira kampeni. It is imperative for all aspiring candidates to sign the Code of Conduct and attach the signed Code of Conduct to their nomination papers. Without the signed copy, the Commission will not accept that submission. Ndondomeko zimenezi zimafotokoza momwe opikisana nawo ndi otsatira awo akuyenera kutsatira malamulo achisankho komanso kukhala mwabata ndi mtendere. So it is imperative that all aspiring candidates ensure they have signed the Code of Conduct and bring that forth along with their nomination papers. Tikambe tsopano za kuchuluka kwa magalimoto mulilongwe pamene mapepala akaperekedwa. Bungwe la meki likuyembekeza kuti kukhala magalimoto ochuluka komanso anthu ochuluka mulilongwe makamaka kuno ku City Center pa nthawi imene ma aspiring candidates akubwera kuno ku BICC kudzapereka kalata zawo zoyimira pa chisankho. Bungwe la meki likugwirizana ndi kugwira ntchito ndi anzathu aku polisi makamaka traffic kuti akhazikitse ndondomeko zoonetsetsa kuti kayendedwe ka anthu kasakhale kovuta kwambiri m'masiku amenewa. Tikupempha onse opikisana nawo komanso owatsatira kuti atsatire malangizo amene apolisi apereke. Ngati kungatheke achepetse chiwerengero cha magalimoto komanso kugwiritsa ntchito malo oyimitsa magalimoto amene apatsidwe komanso kuchita plani kuti mufike mwansanga. Anzathu amalonda komanso ogwira ntchito ndi anthu ena onse amudera la Lilongwe City Center ayembekezere ndithu kuti mwina chifukwa cha kuchuluka kwa traffic mayendedwe angakhala ochedwerako pang'ono, ndipo ngati kungatheke kudutsira njira zozungulira ku City Center kuti mwina ulendo wanu ungathe kufulumirirako. Tikambe tsopano za malo a kampeni. Amayi ndi abambo meki ikuyamikira onse ofuna kuyimira pa chisankho ndi anzathu a zipani za ndale chifukwa chakusunga mtendere ndi dongosolo mmene tayambira kampeni kuchoka pa 14 kufika tsiku lalero pa 23 July. Kufikira pa tsiku lalero palibe chidandaulo chimene meki yalandira chokhudza kampeni. Tikupitiriza ndithu kukumbutsira anthu onse kuti pamene akufuna kupanga misonkhano akuyenekera kukatenga chilolezo kwa District Commissioner, komanso ndi chiyembekezo chathu
kuti kampeni ikhala ya mfundo osati kutonzana kapena kufotokoza zinthu zimene zingathe kutichotsera bata ndi mtendere pakati pathu. Tikambe tsopano za ndondomeko ya kavotedwe, kuwerengera mavoti komanso kutumiza zotsatira. Bungwe la MEC limafuna lipeze mpata to take opportunity of this conference kuti titsindike kuti pa tsiku la chisankho pa 16 September njira yomwe idzagwiritsidwe povota ndi amanja, pogwiritsa ntchito mapepala kapena tinene kuti ma ballot paper amene adzaperekedwe kwa iwo amene adzafike kuti analembetsa mkaundula wathu wa voti ndipo afika pamalo ovotera. Izi tikunena mobwerezabwereza pokhala kuti munyengo imene tikukhala ya nkhani zabodza komanso nkhani zimene zangotembenuzidwa pakhala pakukambidwa kuti anthu adzavotera pamakina. Ndiye tipitirize kutsindika ndi kutsimikiza ndithu kuti kuponya voti tikavotera pamanja kugwiritsa ntchito ballot paper imene ikaponyedwe mu ballot box. Biometric voter identification idzagwiritsidwa ntchito kuzindikira ovota ngati iwo kutsimikizira kuti iwo wodali pa mndandanda wa mavoti komanso kuzindikira kuti iwo asanavote kale kwina. Njira ya makono imeneyi yozindikira anthu idzagwiritsidwa pambali pa physical voters register. Titsimikizire mtundu wa Malawi kuti sitinachotse the physical voters register. Physical voters register ikakhala pambali, makina pambali pa zonsezi kugwira ntchito limodzi. Cholinga ndicho kuti tikwaniritse the principle of one person one vote. Ndiye njira ziwiri zimenezi zikugwira ntchito pamodzi kuti tionetsetse kuti iwo amene akuponya voti ndi amene analembetsa komanso munthu mmodzi aponye voti kamodzi. Kuwerengera mavoti amayi ndi abambo kudzachitikanso pamanja pamalo ovotera omwewo tikangomaliza kuponya voti 4 koloko. Sikuti tikawerengera pamakina, titsindikizenso pamenepa because there was a lot of fake news, misinformation and disinformation that the EMDs are going to be used to count the votes. Mumvere izi kwa ife ya bungwe la MEC kuti kuwerengera kudzachitika pamanja pamalo pomwepo. Malinga ndi malamulo kuwerengera mavoti kudzayamba ndi chisankho cha president, kutsatiridwa ndi chaphungu wa nyumba ya malamulo ndi kumaliza ndi cha kansala. Akakatha kuwerengera mavoti pamalo amene amaponyerapo, adzasayinirana pamodzi ndi oyimira zipani komanso opikisana nawo ndipo wina aliyense adzatenga kope ya result sheet komanso ina idzakhomedwa kapena kumatidwa pa khoma malinga ndi mmene tichitira muja kuti wina aliyense athe kuona kuti zotsatira za pamalo pano zili motere. Tifotokozenso pamenepa ndiye kuti anzathu a media komanso ma observers azakhala kuti alipompo akuonerera kuti kuvota kwayenda bwanji, kuwerengera kwavotedwa bwanji, ndipo zimene zakhomedwa pa khoma ndi zotsatira zimene zapezeka pa polling station imeneyo. Zikatero mkulu oyendetsa zisankho pa mzere umenewu adzanyamula zotsatira physically komanso katundu yense amene wagwira ntchito pa polling station imeneyo ndi kupita naye ku constituency tallying center physically. Ku constituency tallying center sikudzakhalanso kuwerengera mavoti poti zikakhala zachitika ku polling station, koma kukakhala kuonkhetsera ndi kuphatikizira zotsatira ndi zimene zachoka ku madera ena ku madera limenelo.
kupatula kuphatikiza mapepala zotsatira ku constituency tale center zikayambanso zikalowetsedwanso makina ndi kutumiza ku national tale center. Pamenepanso ndiye kuti onse amene akuonerera akaonerera ndithu ndiponso akapatsidwa zotsatira zapamenepo komanso zikakhomedwa pa khoma chimodzimodzi ku district tale center kenako ndikupita ku national tale center. Choncho amayi ndi abambo dziwani kuti padzakhala njira ziwiri zimene zidzagwiritsidwe ntchito potumiza ma results kuchokera ku constituency tallying center. Yoyamba monga ndafotokozera ndi yapamanja pamene ogwira ntchito azidzawonkhetsa papepala zonse zotsatira zimene alandira pa chisankho chilichonse, ndipo pa mapeto ake monitor kapena representative wa chipani chilichonse adzasayinira ndi kutenga nawo kope ya zotsatirazo. Yachiwiri ndi zotsatira zidzalowetsedwa makina ndipo zidzatsindikizidwa ndi azipani kuti nawonso asayinire zisanatumizidwe ku national tale center imene tadzakhale kuno ku Lilongwe konkuno ku BICC. Timafuna tidziwitse ndi kutsimikizira mtundu wa Malawi kuti njira ziwiri izi zonse zikuyenda limodzi kulunjika kupita ku national tale center. Kukhala ndi njira ziwiri zimenezi kutithandizira kuti pasakhale chikayiko kuti mwina wina akhonza kusintha kapena kupinda kapena kuzembaitsa chiwerengero cha mavoti chimene opikisana apeza. Izi zikutithandizira to secure the vote chifukwa cholinga chathu ndicho kuti mavoti athu tiasamale komanso zotsatira zizakhale kuti it is reflecting the will of the people. Titsimikizirenso kuti makina amene akugwiritsidwa ntchito for identification sakuwerengera mavoti, ndipo meki kupempha anthu kuti asakhulupirire zabodza kuti tikuvotera makina monga tafotokozerera ntchito imeneyi idzayenda pamanja monga takhalira tikuchita m'mbuyomu. Tikambe tsopano za kupereka mayina owonerera komanso kuyang'anira zisankho observers. Bungwe la meki mogwirizana ndi ndime 102 mpaka 106 la lamulo oyendetsera chisankho cha president, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala linatsegula khomo kuti amene akufuna kudzaonerera nawo zisankho athe kupereka zikalata zopempha chilolezo motero. Oyenera kuonerera zisankho akuyenera kukhala ochokera ku mabungwe omwe si aboma ndi mabungwe ya madera, akazembe ovomerezeka ku Malawi, azipembedzo, mabungwe amaphunziro komanso anthu kapena magulu ena onse amene akufuna kutenga nawo mbali. Ofunsira onse akuyenera kukhala osalowerera ndale komanso odzipereka kutsatira mfundo za chilungamo, kuchita zinthu poyera komanso kutsatira malamulo a dziko lino ndi ndondomeko za zisankho. Kwa iwo amene akufuna kuti atenge nawo gawo ngati wonerera, tipemphe kuti mupite pa website yathu. Pamenepa mukapeza pali mafomu komanso zonse zofunikira. Those who are interested to take part as observers should visit our website and download application forms and also to acquaint themselves with the requirements. Dziwani kuti tsiku lotseka kulandira ma application for observation ndi 31 July 2025. Kwa zipani za ndale komanso opikisana nawo pa chisankho chimenechi, bungwe la meki likufotokozerani bwino lomwe ndondomeko yomwe mutsate ndi masiku ake operekera mayina amamonita anu kuti adzakuyang'anireni chisankho m'malo mwanu. The Commission will advise political parties and candidates the processes for accreditation or designation of their representatives, otherwise known as monitors.
malinga ndi lamulo chipani chilichonse kapena munthu aliyense amene akupikisana nawo adzaloledwa kukhala ndi anthu awiri pa mzere uliwonse wa voti. Every political party and contesting candidates is entitled at law to deploy 2 representatives per polling station. Amainda bambo bungwe la meki likukumbutsa zipani zonse komanso akuyima paokha kuti ndi udindo wawo kupereka mayina a anthu amene adzayang'anire kuponya voti. Kupezeka kwa oyang'anira kapena tinene kuti mamonitors ndikofunikira kwambiri kuti tikhale ndi chisankho chodalirika. Motero bungwe la meki likukupemphani kuti mugwiritse ntchito mwayi umenewu and deploy representatives to monitor the processes. Bungwe la meki lidzatulutsa ndondomeko ya mmene zipani kapena makandidati adzaperekere mayina amamonita awo tikamaliza kulandira mapepala kwa iwo amene afuna kupikisana nawo. Koma ndiloleni ndifotokozere kuti azipani komanso makandidati paokha akuyembekezekera zinthu zingapo. Choyamba, kuyika owonerera awiri pa mzere uliwonse 2 representatives per polling station, 2 representatives at the constituency tally center and 2 representatives at the district tally center. Komanso ata kutumiza owonerera zisankho at the national tally center. Amainda abambo sipadzakhala mwayi oti azipani kapena oyimirira makandidati oyima paokha athe kuyenda kuchoka m'malo ena kupita kukayang'anira malo ena nthawi yoponya voti komanso yowerengera mavoti. Nditsimikizire kuti ndi okhawo amene ali ndi chilolezo chokhala pamalo ndi amene adzaloledwe kufika pamalo amenewo. Azipani komanso oyima paokha kuyembekezeka kusankha anthu owayimirira omwe ali okhulupirika, odziwa ndondomeko ya chisankho komanso omwe akufuna kusunga mtendere komanso kagwiridwe kabwino ka ntchito yawo. Akuyeneranso kuti aonetsetse kuti anthu owayimirirawa akuzindikira kuti ntchito yawo ndiyowonerera zisankho komanso kunena ndi kufotokozera zimene apeza. Owonerera zisankho akuyenera kuonetsa chiphaso chawo cha chilolezo chimene chidzaperekedwe ndi bungwe la meki nthawi zonse ndipo akuyenera kutsatira zomwe awuzidwa ndi ogwira ntchito kuchokera ku meki. Tikukumbutsanso zipani zonse komanso omwe akuyima nawo kuti pa chisankho cha 2025 kuti ayambepo kupeza anthu omwe angadzaonerere chisankho kuti ikafika nthawi yopereka mayina adzangopereka mayinawo kuti ntchito iyi iyende mosachedwa. Nditsindike pamenepo kuti tafotokozera kuti mayina ama monitors kapena ma representatives adzaperekedwa tikangomaliza the nomination process. Ndiyecho ndionetsetsani kuti mayinawo muli nawo kale kuti tikangonena kuti tumizani mayina mukhale kuti mutha kutitumizira nthawi yomweyo kuti ntchito iyi iyende mosachedwa. Tsopano tikayambeza kulimbana ndi nkhani zabodza. Bungwe la meki likudziwa kuti kuchuluka kwa nkhani zabodza zomwe zikukambidwa makamaka ku masamba amchezo kuti kukuchuluka nkhani zimene zikukambidwa zimene zili zabodza. Nkhani zabodza zimenezi zili ndi kuthekera kusocheretsa anthu oponya voti, kubalalitsa anthu komanso zikhoza kutheka ndithu kuti zikhoza kuyambitsa ziwawa komanso kuwapangitsa anthu kuti asakhulupirire chisankho chathu. Pamene dziko likuyamba ndime zofunikira kwambiri pa ntchito yathu ya zisankho ngati kulandira zikalata zimene ziyambike mawa komanso kampeni imene ili mkati mwa ndime
komanso kuponya voti ndi kuwerengera voti kumene. Bungwe la MEC likuyembekeza kuti zikhoza kutheka ndithu kuti nkhani zabodza zichuluka. Nkhani zimenezi zimatha kukhala kuti zangopekedwa ndi cholinga chofuna kusokoneza anthu, komanso mwina kungonyazitsa bungwe la MEC kumene, komanso ndondomeko za zisankho. Izi zikhoza kukhala kuti mwina pictures generated over the internet, maybe generated using AI, mwina nkhani zongolembedwa ndithu zopeka ndikunamizira kuti nkhani zimene zachokera ku MEC, komanso mwina kusintha uthenga kumene kuti umveke mwina pamene sukuchokera ku MEC kumene. Choncho bungwe la MEC likupempha mtundu wonse wa Malawi, anzathu azipani, anzathu atola nkhani, anzathu ophunzitsa zachisankho, kuti chonde tonse tiyeni tikhale ndi udindo otsimikizira uthenga omwe talandira okhudza chisankho kuti ndiwoonadi tisanatumize kwa wena. Let us be responsible enough to verify before we hit forward or before we hit send. Atola nkhani ndi ena tonse tikukumbutsani kuti nkhani zachisankho zolondola mutha kuzipeza pa masamba mchezo a MEC. Mukhoza kumuyimbiranso sangwani kufunsa kuti kodi izi ndizoona zikuyenda bwanji. Ngati mungakumane ndi nkhani yokhudza zachisankho imene ikuoneka yokayikitsa, komanso kuti ikhoza kusocheretsa anthu kapena kuyambitsa ziwawa, kupempha kwathu ndi kuti chonde mutifotokozere kuti ife tikutsimikizireni zoona zenizeni, tikatero timangirira bata ndi mtendere m'dziko mwathu, komanso tionetsetsa kuti chisankho chathu chikhale chopambana. Tikambe tsopano zakugwiritsa ntchito alangizi azisankho amene ali m'ma constituency.